tenía por medio, me lo sé bien tanto de memoria, que lo puse en historia. Otro es uno, A mí también me encanta eso. ya, ya. Pues me encanta la historia. Aquí vivo mal por eso. Es que puro jugo. Pero qué cool que eso. Ahorita en el clásico. Japón que la la mano, que me va a quedar así como la estatua de la libertad. Mira, yo esa chapita, mi papá me compraba las chapitas, coleccionaba, las México. Me compraba las chapitas. Nada más buscando este tipo de gente. Yo decía, se mira como pinto. ¿Qué hacen los pintos? ella no las ella no la como si fuera un dron arriba. Claro, va a un lado y para el otro. Eso puede mover en la colonia. Ellos trabajan en la universidad. Yo trabajo en una universidad. No, en la parte administrativa. Ella no, yo de Maracay y yo de La Guaira. Son como 4 horas. Ahora yo le digo 4 horas.
Una uva me faltó para eso. ¡Ay, no! La embarraste, Rafa. Que San Cristóbal. San Antonio. Que hay gente que acá que nos vayamos por Así de divino, así de divino es Dios. Así es la vida. Si no tus videos llegaran a la tierra, Sí, realmente. Tienen que tenerlo así. Que no saben lo que hacen. Claro, pero tenemos que pagar el pasaje por eso también. Sí, es relativo. Al detalle. Esa es la parte. Llevar algo de cerca allá, pero es relativo. Pero bueno, por 400 euros. Es un tesoro. Nos fuimos ahorita en noviembre a México con Royal Caribbean. Sí, a todos. No, el Caribe entiende los mejores. Ay, no,